Chinram au aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 5, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chin unau za cu One Army si thei dingin thlanglam Laitlang hriamkai bulpi pali in CPU, CPA an din thok. Chin ralkap pawl in Kennedy tlang an la thei sal. Chinram saklam do-awknak ah Chin ralkap ṭangrual pawl nehnak an co vivo. Ralhrang in thawngtla 6134 an suah. Ralhrang pasarih an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin unau za cu One Army si thei dingin thlanglam Laitlang hriamkai bulpi pali in CPU, CPA an din thok. Chin unau za cu One Command, One Army si thei dingin ramri a dai awmi thlanglam Laitlang ih CB sungtel hriamkai bulpi pali in kalbak hmaisa biknak Chin People Union, Chin People Army an din, tiah CB thuphuangtu Salai Yaw Mang in a sim. CPU, CPA cu thlanglam Laitlang pawl a hranten kan ding ti hnakin CB sungtel zaten komkhawm vivo thei dingin One Command, One Army cangsuak thei dingin CB ah pawlkom pakhat ciar ih Chain of Command um thei dingin kan tuah ding. Cumi thluh le operation kan nei tlang tikah kan cak sinsin ding. A tawpah CB sungtel pawlkom paruk cu pawlkom pakhat ah um thei dingin One Command, One Army cangsuak dingin kan zuam ding. Cumi ding hrangah pawlkom nai aw tete pawl rak kom aw cia kan si. Cutin CPU, CPA din kan si, tiah Salai Yaw Mang cun a sim. Mindat, Kanpetlet le Matupi peng control tu CB sungtel, CDF Mindat, CDF Kanpetlet, MRO, CDF Matupi pawl hleiah DRC, CDF Dai tiin hriamkai bulpi pali in CPU, CPA an din zo thu December ni 30 ih an tuahmi CB an dinnak kum hnih a kimcam caan hmannak ah CB Chairman Salai Peter Thang khal in a rak sim zo. CB thuphuangtu Salai Yaw Mang cun CPU, CPA ah a tel zotu pawl siseh, a tel hrih lotu pawl siseh, CB sung ih tel cia pawl siseh, tel hrih lo pawl siseh, kom awk vivo kan tum. Tu hi a hmaisa biknak a si lai ih, lehhnulam hrangah CB in Chin ramkulh zate ah One Command, One Army din thei dingin a kekar hmaisa biknak khal a si. A remcang deuh pawl le ramri a dai awmi pawl rak kom aw ciamin kan si. Ralhrang pawl le zohman an um nawn lo, hnaihnoktu ding le zohman an um nawn lo, ramri le kan dai aw fawn. Duhtawkin le kan palkai aw thei fawn ih thu kan ron aw thei fawn. Ukawknak lam khalah kan ṭuan tlang thei. Raldo lawngah si loin pengtlang dang ih thubuai tawlrel a ṭul caan ah siseh, lamzin pehtlaih awknak ah siseh, fimzirnak le harhdamnak lamah siseh, ziangtinkim ah awlsam tein kan ṭuan tlang thei. Curuangah rak din cia kan si. Din olnak hmun in kan thok ih lehhnulam khalah tu hnakin kom awk thei sinsin kan tum lai, tiah Salai Yaw Mang cun a sim. Chin hriamkai bulpi paruk a simi CDF Mindat, CDF Kanpetlet, MRO, CDF Matupi, CNO, CNDF, ZFU, PDF Zoland le MTC, MDF pawl in an dinmi Chin Brotherhood sungah DRC, CDF Dai khal an lut zo, tiah Chin unau za kum hnih an kim ni ah mipi theihternak an nei. Chin ralkap pawl in Kennedy tlang an la thei sal. Chin ramkulh Tidim peng ih ummi Kennedy tlang cu Chin ralkap ṭangrual pawl in mani zingah an la thei sal, tiah ralhmai nor thuthang hram in a sim. Kennedy tlangah umhmun a khuarmi ralhrang pawl cu CB sungtel PDF Zoland le CC sungtel CDF, CDMC yin ṭangkawp in nikum 2025 December thlacem zawngah khan luhcil in an kap ih mani January ni 4 zinglam nazi 6 hrawngah ziangkim an la thei sal. CDF, CDMC yin le PDF Zoland ṭangkawp in luhcil in kan kap ih ziangkim kan la thei thluh sal. Kanmah lam in thi le hriam tuarmi zohman kan um lo. Ralhrang lam cu thi le hriam tuar an tam nain kan fiah thei hrih lo. Ralhrang pawl in Kennedy tlang an lak thei sal hnu nikum 2025 December ni 27 ihsi thokin kan kap ih tuizing ah ziangkim kan la thei sal, tiah CDF, CDMC yin ṭuanvo neitu cun a sim. Cuvek thotho in Falam khuapi la sal dingin nikum 2025 October thlacem hrawngah khan Kali, Tidim, Uibula khuapi ihsin ralhrang pawl in thazaang tam tuk hmangin hmunram an hon nor ih Chin ralkap ṭangrual pawl thawn nitin rori in kap hnih karlak kah awknak a suak. Cuih kahdohnak ahcun ralhrang lam thi le hriamtuar an tam ih kaih ngahmi khal tampi an nei zo vekin ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah zo, tiah ralhmai nor thuthang hram cun a sim. Chinram saklam do awknak ah Chin ralkap ṭangrual pawl nehnak an co vivo. Chin ramkulh saklam Falam peng le Tidim peng hon nortu ralhrang pawl cu Chin Brotherhood, Chinland Council le an ṭuanpi pawl in theitawk suah in an rak kham rero ih ralhrang lam thi le hriamtuar an tam tuk zo. Ralhrang a nung in kaih ngahmi khal an nei ih ralthuam hriamhrei khal tampi an long zo, tiah Chinland Council humhimnak zung thuphuangtu Salai Nai John Kim cun a sim. Salai Nai John Kim cun kahdohnak pawl ah ralhrang lam thi le hriamtuar an tam tuk zo. A nung ih kaih ngahmi khal 10 lenglo an kim zo. Hmunram an hon nor ih piangin kan rak neh ringring thei. Ralthuam hriamhrei khal tampi kan long zo. Ralhrang pawl in Falam peng Vuibula lam in le Tidim peng Taingen lam ihsin hmunram an hon nor ruangah kah awknak suak ringringmi a si. January ni 4 ahcun boruak a dai deuh nain kan dungte ah khan do awknak a sosang tuk ih ralkaihmi le ralthuam hriamhrei tampi kan long ngah, tiah Salai Nai John Kim cun a sim. CNO, CNDF thuphuangtu Salai Ṭimi khal in January ni 3 zan ah khan Falam peng Khuangli lam na deuh in kah awknak kan nei ih meithal zun kua le magazine cerek pawl kan ngah ih a nung in pahnih kan kai, a thi khal an tam, tiah a sim. CB cun kan lak ngah zomi ram pawl kan kilhim ding ih tlunah kan lak ṭul laimi Tidim khuapi khal tuikum thar ah lakfel ngah rori kan tum ding, tiah CB Operation Committee Chairman Salai Thang Chunpi khal in theihternak a nei zo. Ralhrang in thawngtla 6134 an suah. Myanmar ram sung hmun tinkim ih um thawnginn pawl ihsin thawngtla 6134 cu zalennak pe in suah zalen an si, tiah ralhrang in thu an suah. Mani sun kha Myanmar rampi in zalennak a ngahnak kum 78 kim ni a si ih cumi hngilh lonak ah tiin ramsung thawnginn pawl ihsin thawngtla 6134 cu buainak dang nan tuah bet asile cuih thubuai lawng si loin tui nan nei laimi thubuai pawl khal orter ci nan si ding tiin tiamkamnak tuahter tahratin zalennak pek an si, tiah ralhrang cun an sim. Cuih tlunah ramdangmi thawngtla 52 pawl khal zalennak pek an si ve ih ramsung ihsin dawisuak ci an si. Cun tualthat, pawngsual, puakthei thilri, misual pawl kom telin ramkheltu pawl, eiruk thubuai siar lo thubuai dang an ortermi thawngtla pawl khal thubuai an tuahsakmi ṭhenruk ih ṭhenkhat ṭhumsak an si, tiah ralhrang cun thu an suah. Hiti vekin ralhrang cun thawngtla an suah zalen nain ramkhel thawngtla pakhat hman an tel lo ih rukru, suamhmang, misual turu le lawngkasa tama deuh hlir an si, tiah mipi cun an sim. Ralhrang pasarih an thi. Sakai ramṭhen Myaung khuapi Myuma palik kem le sizung ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl cu ralthuampi in an kap ih ralbawi bokhat telin mi pathum an thi, tiah PDF hotupa in a sim. Nikum December ni 28 ah khan Myaung khuapi Myuma palik kem ih um ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in ralthuampi in an kap. Ralhrang lam ihsin ralbawi bokhat telin mi pathum an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Palik kem sungih inn pakhat khal a siat ih PDF ṭangrual pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sit thei thluh sal. Cuvek thotho in December ni 29 khalah Myaung khuapi sung sizung ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in ralthuampi in an kap sal ih ralhrang lam thi le hriamtuar an um nain an fiah thei hrih lo. Ralhrang pawl khal in 81 mm ralthuampi in an rak kap ve ih LPDF sungtel pahnih in hriamhma an ngah, tiah an sim. Hi raldonak cu Zinzaw ni Sniper Packing Guerrilla Force, Pakapha le LPDF pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Cun Paku ramṭhen Cupin Kau peng Alekung palik kem khal PDF ṭangrual pawl in drone in bom an thlak ih ralhrang pali an thi, tiah Tayawti pengkulh PDF pawl hotu Yebo Tetsa in a sim. January ni 1 le ni 2 ah khan ralhrang 100 lenglo ṭanhmun an khuarnak Cupin Kau peng Alekung palik kem cu PDF ṭangrual pawl in ni hnih peh in drone in bom an thlak. Bomb puak ah ralhrang pali an thi ih mi panga in hriamhma an tuar. Palik camp sung ih um inn pawl khal tampi a siat. Operation an ṭheh in PDF ṭangrual pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.